Mwongeye kwirirwa neza mwebwe mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kumviriza ibiganiro tubategurira ndetse tukabashikiriza ngakuri no monesha kure yacu aina yanyu ya Burundi News TV nimbonesha kure imwe rudende ibandanya kubategurira ndetse no kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta kandi agezweho ariko aravugwa mu bigendanye n'ibiko biravugwa mu Burundi mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya no hino mu isi. Kaze kuri mwebwe mwese mu makuru ariko aravugwa kuri uno munsi nyine kwa gatatu igenekerezo rya 30 ukwezi kwa kane 2025. Dore ingingo nkuru rero nyine tujye kugaruka muri kino kiganiro cy'uno mwanya. Mu gihugu cy'u Rwanda nkuko bigaragara harakomeje kuvugwa rero nyine ingene inzego z'umutekano zabo zarafashije ingabo zo muri SADC gutangura gucyura ibikoresho byabo. Hari amakuru amaze gushyirwa abona rero nyine n'umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu ku gihugu cibanyi cy'u Rwanda Olivier Nduhungirehe avuga yuko nyine ari intsinzi iremereye cyane kuba rero izo ngabo zo SADC zaratanguye gutaha kuko rero ari zimwe mu zogeraga uruhara rukomakomeye cyane mu gutuma atamahoro aboneka cyane cyane nga muri kina gisagara ca Goma nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda tugeraho akaba ashimangira ndetse agaragaza neza yuko nyine izi ngabo zaraciye ku butaka bw'u Rwanda ku munsi w'ejo nyine nkuko bigaragara mu masanamu n'amashusho ariko arahanwanwa ku mbuga ngurukana bumenyi nyine biboneka yuko n'inzego z'umutekano z'u Rwanda zari ziriko zirabacungera nyine ziriko zirabafasha muri ibyo bikorwa byo gutaha nkuko amakuru y'amara tugira bivuga. Mu Burundi kandi bamwe rero barafise imyidogo iremere cyane nkuko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Hari bamwe rero bakomeza kugenda bagaragaza neza yuko nyine bariko barategwa impungenge n'uburyo rero nyine bashobora kuba bogenda mu gihe nyine mu misi iheze harabaye ibikorwa bigiye bitandukanye cyane ibikorwa nyine ubwo mare M23 arafataga igisagara ca Bukavu nyine. Hari bamwe mu Barundi nyine barabuze uko bavayo kugeza no mwanya bakaba ariko baritura ivyo bibazo nyine. Albert Shingiro umushikiranganje nyine w'imigenderanire n'andi makungu nga muri kino gihugu c'u Burundi ndetse n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati iterambere ndetse n'umutekano bwana Martino Niteretse nkuko bigaragara niki bariko baravuga canke baribereye mu gacereri byose turabigarukako. Abasirikare kandi by FARDC n'abazarindo bamwe babarirwa mu majana n'amajana bari barahungiye nyine ngaha mu bigo bimwe na bimwe bya MONUSCO igoma batanguye kurizwa amamodokari cyangwa imiduga nyine bayunguruza ikinshasa. Nta uramenya inzira baraza kugenda barifashisha nyine mu kuba botaha. Icakora amakuru dufise aravuga yuko nyine bibashobora kuba bonyura inzira yo mu Rwanda nubwo biriko biragaragara gutyo. Icyakora ni ibintu cyabyemezwa neza muri kino gihe rero nyine kuva muri M23 nyine wofata ibyo bice byose. Hari amakuru akomeza kugenda n'ubundi agaragaza ndetse anerekana uburyo rero nyine igihugu cibanyi cy'u Rwanda nyine aricyo kiriko kiragerageza nkuko bigaragara kiriko kiragerageza nyine gufashanya muri ibyo bikorwa byose kugira ngo impande zombi zibashe kuba zokorana canga se zibashe kuba nyine zofatikanya muri ibyo bikorwa byose bigiye bitandukanye. Kaze kuri mwebwe muri ko muradukurikira muranatwumviriza muri uno mwanya. Kaze kuri mwebwe mwese mubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu tubategurira. Abatwumviriza bari mu Burundi mwese turabahaye ikaze turanabifuriza kumererwa neza cyane. Kaze kuri mwebwe mwese kandi mukomeje kudukurikira abaherereye cyane by'umwariko mu gisagara ca Bujumbura abari Gitega no mu yandi makayitsi amwe namwe mwese turabahaye ikaze ndetse turanabifuriza kumererwa neza cyane. Abari mu gihugu cy'abanyi cy'u Rwanda abari mu bindi bice bimwe namwe bigiye bitandukanye mwese turabifuriza kumererwa neza cyane, turabifuriza ibihe byiza. Abandi mwama muratwumviriza muherere mu bice bigiye bitandukanye mukomeze kumererwa neza mwese twizere ko muri amahoro cyane. Ubwo abari mu karere k'ibiyaga bigari abari mu Rwanda ndetse no mu yandi makungu ya kure shimire wewe wamaze gupyonda ko sabone ndetse uragafungura no kunzogera nawe kandi utarabikora ariko ukunda kumviriza ibiganiro byacu mwese turabashimiye kandi turabifuriza gukomeza kumererwa neza cyane nyine. Kaze kuri mwebwe muri ko muradukurikira nyine reka aya makuru tuyatangurire nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi ahakomeje kuvugwa byinshi bigiye bitandukanye.
hari abarundi bamaze iminsi nyine bahangayika nyine cane bageze ku mupaka wa Kobero imuyinga. Abarundi bari Bukavu nyine muri RDC igihe M23 yafata ico gisagara kugira bavyo nyine byarasabye ko M23 ishirako ikidodo muri passport zabo nkuko bizoma biboneka. Umurundi wese afise passport irimwo rero ikidodo ca M23 ageze ikobero nyine iyo passport ica irafatwa nyine agasubizwa inyuma. Ni benshi bamaze kugira rero ibyo byago, ingendo zabo zigasiba, amatike yabo nyine agapfa ubusa. Nyine abo barundi batangazwa nuko rero nyine ibyo bitavugwa nyine ku mugaragaro ngo babimenye kare, babona ko nyine ari akarenganyo nkuko bigaragara, bagasaba leta kubabwira nyine uko rero bari gusohoka Bukavu mu gihe rero yari yaramaze gufatwa nkuko bigaragara. Kandi hari bamwe rero baca baraduhereza ubutumwa kuri bafise ikibazo kiremere cyane nk'ico nyine ni abanyonga ibikamyo binini cyane byo gutwara ibidandazwa, abo byashitse nyine bakinjira mu gisagara ca Goma, hanyuma M23 ikabashiriramwe nyine ikidodo muri passport canga se mu bindi byose bibaranga, nabo nyine nuko nyine bageze ikobero passport irafatwa, ibyangombwa byose nyine biriko ikidodo ca M23 birafatwa, ikamyo igaca nyine yicara. Abo bose bararira ko rero akazi kariko karabapfana nkuko bigaragara. Albert Shingiro umushikiranganje w'imigenderanire n'andi makungu ndetse na Maritoni Teretse, uyu nguyu akaba ari umushikiranganje w'intwaro yo hagati y'iterambere rusange ndetse n'umutekano, bariko barasabwa ko rero nyine botora umuti w'ivyo bibazo. Iyi ngingo iriko rero irahana abanyagihugu nyine b'u Burundi ku gahotoro gusa. Abanyagihugu bacu sibo rero bateje intambara ziri muri RDC, kandi bo barashobora kwisanga mu kibanza kigabwa mu bibanza nyine bitandukanye birimo rero nyine amasha anashamiranye muri RDC, nyine ntibakwiriye kubizira. Bano bashikiranganje ni batangarira amategeko yumvikana kuri kino kibazo, hanyuma rero bayamenyeshe abarundi ntibaze nyine barazira ibyo batazi. Abarundi bari Bukavu igihe M23 nyine yafata kugira nyine basohokemwo bagaruka mu Burundi, byasabye ko nyine hakomeza kugenda nyine hagaragara ibyo bibazo bigiye bitandukanye nkuko bikomeza bigaragara nyine abantu bose bafise ibyangombwa biteyemo nyine amakashi cyangwa ikidodo cya M23 nyine bariko barabuzwa kwinjira nga mu Burundi. Hari amakuru avuga yuko inzego z'umutekano mu Burundi zaba ziriko zirafise amakenga yuko nyine aba M23 bashobora kwinjira nga mu Burundi, bigaca birabyara ibara riremere cyane. Bivuga ko bageze ku mupaka w'u Burundi barinjiye neza, barabashirira ko nyine ikidodo c'u Burundi, aho rero ni ku rubibe duhana na RDC. Abafise izo passport baragira ingorane iyo hageze rero ko basubira nyine mu gusohoka bakaja guca rero nyine ku mupaka wa Kobero bagiye muri Tanzania, canga se bagaca babandanya mu bindi bihugu bigiye bitandukanye. Si ikibazo c'umutekano cyane kuko rero nyine babatwara passport zabo gusa, nta nibyo rero babasambisha bibaho nyine babacira ingendo zabo gusa. Si ikibazo cy'amategeko mpuzamakungu kuko ahandi hose iyo passport irarengana nkuko bigaragara. Ici ni ikibazo rero kiraba aba bashikiranganje nkuko biboneka, barakwiriye kuba bo bitorera inyishu nyine ibyo bibazo kugira bice biramera neza nkuko amakuru akomeza kugenda aratugeraho abivuga. Umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu ku ruhande rw'igihugu cibanyi c'u Rwanda arahejeje kugira byinshi atangaza, cane nyine kubigendanye no kuba rero nyine hari ingabo zimwe na zimwe zotanguye ibikorwa byazo byo gutaha zo muri SADC nkuko byoma bigaragara, nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Umushikiranganje w'ububanyi n'amahanga canga se w'imigenderanire n'andi makungu w'u Rwanda yaratangaje ko iki gihugu cabo cirimo rero guhinzira ndetse no guherekeza imodoka z'ingabo za SAMI RDC n'ibikoresho byazo zirimo rero kuva mu burasirazuba bwa RDC zerekeza muri Tanzania ziciye ku butaka bw'u Rwanda. Amashusho menshi yarashyizwe ku mbuga ngurukana bumenyi nyine kwa kabiri yerekana imodoka zitwaye ibikoresho bya gisirikare zambuka umupaka rero nyine wa Petite Barriere uri hagati y'imiji ya Goma ndetse na Gisenyi mu Rwanda ndetse n'ayandi zambuka mu mujyi wa Musanze i Kigali. Umuryango w'iterambere ry'ibihugu bya Afrika y'Amajyepfo SADC mu kubaza kwa 2023 wararungitse ingabo mu butumwa bwiswe SAMI RDC gufatikanya n'ingabo za leta ya Kongo nyine kugwanya
kurwanya umuhari M23. Imirongo y'imodoka rero zitwaye ahanini cyane ibikoresho bya gisirikare yaraturutse mu burengero nyine bw'u Rwanda ku mupaka iherekejwe kandi irinda umutekano n'imodoka z'ingabo z'u Rwanda yerekeza ku mupaka nyine w'uburasirazuba wa Rusumo ku ntera ya kilometero 320 nk'uko bigaragara mbere yo kwambuka zinjira muri Tanzania. Sadek ntaco iratangaza ku gucyura izi ngabo zimaze amezi zikambitse mu bigo rero biri Igoma ndetse no mu nkengero zayo ahitwa mu Bambiro, nyuma y'uko rero nyine uyu mujyi ufashwe na M23 zo zigashyira nyine intwaro hasi nk'uko biboneka. Radio Okapi yo muri RDC yemeza yuko kandi ingabo za Sami RDC zaratanguye kuva mu mujyi wa Goma ku munsi w'ejo kwa kabiri ziraciye mu gihugu cy'u Rwanda. Ubusanzwe ubutumwa bw'izi ngabo bugizwe n'izavuye rero mu bihugu bya Afrika y'Epfo, Malawi ndetse na Tanzania. Umubare nyawe nyine wazo ntabwo uramenyekana neza, gusa bamwe baremeza neza ko ari ingabo zibarirwa mu bihumbi n'ibihumbi. Hagati mu mwaka uheze umuryango wa Sadek waratangaje ko uyu muhari w'ingabo zawo nyene muri RDC ugiye gukora ibitero karundura ufatikanyije n'ingabo za leta byo kurangiza inyeshamba za M23 ndetse no kugarukana amahoro n'umutekano, ariko nibo bibashije. Umuhari wa M23 ndetse oni Kinshasa n'ibihugu bimwe na bimwe byo murengerazuba bama bagiriza u Rwanda ko rero nyine rufasha nyine uwo muhari, ariko u Rwanda rwamarura bihakana nkuko bigaragara kandi uyu muhari waje gufata Goma ndetse na Bukavu mu ntango z'uyu mwaka. Izi ngabo za Sami RDC zirashyira intwaro hasi zirahagarika imirwano, ibigo rero zirimo bicungirwa umutekano na M23. Hagati mu kwezi guhezerera abakuru b'ibihugu bigize Sadek bumvikanye kurangiza nyine ubutumwa bw'izo ngabo z'umuryango wa Afrika y'Amajyepfo ndetse no kuzicyura byihuse. Mu mpera z'ukwezi guheze kwa Werurwe umuhari AFC n'umuryango Sadek nyine byarumvikanye Igoma ko rero izo ngabo zigiye gusubira iwabo nyine n'intwaro zazo n'ibikoresho zigasiga intwaro zose za FARDC, ingabo za leta ya RDC n'ibikoresho bya FARDC zifise. Gusa kwigenekerezo rya 12 z'uku kwezi nyine AFC yarashinjije izi ngabo nyine za Sadek uruhare mu bitero byarabereye mu mujyi wa Goma ndetse usaba ko rero nyine zitaha ako kanya. Uyu mwuka mubi rero usa n'uwahagaritse ubwumvikane impande zombi zari zaragiranye mu kwezi guheze bwari burimo n'ingingo ko Sadek izafasha nyine gusana ikibuga c'indege mpuzamakungu ca Goma mu korohereza izo ngabo za Sami RDC kuhava. Olivier Ndongere kandi mushikiranganje imigenderanire n'andi makungu w'u Rwanda amenyesha yuko ingabo za Sami RDC muri Kongo zakomeje kuba rero ikintu kizambya aya makimbirane, ko rero gutangura kugenda kwazo ari intambwe nziza mu gushigikira umuhate w'amahoro urimo kuba uno mwanya. Leta ya Kinshasa na Sadek bo rero ntaco baravuga ku gutangura kuvana ingabo za Sami RDC Goma. Abasirikare nibura 19 bo muri Afrika y'Epfo, Malawi ndetse na Tanzania barishwe ubwo rero M23 yarafataga igisagara ca Goma, umugwa mukuru w'intara Kivu y'Amajyaruguru nkuko byoma bigaragara. Ariko kandi nubwo bimeze gutyo canke nubwo byoma bitangazwa gutyo, arandi makuru yagiye arashigwa ahabona agaragaza neza yuko hari izindi ngabo zimwe na zimwe zoba zarapfuye hakabura nyine uburyo rero nyine zojya gukugwa muri ivyo bice, nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Ibi byose bikomeje kugenda bigaragara rero birakomeje kugenda biratera impungenge abatari bakeya nkuko bigaragara, ndetse benshi bakaba bagaragaza ndetse baranerekana ingene ibintu byama bikomeza kugenda birakomera canga byama birakomeza kugenda birafata indi ntera. Ni mu gihe kandi kugeza uno mwanya hari andi makuru akomeza kugenda ashimangira yuko zimwe mu ngabo zimwe na zimwe zotanguye gutaha nkuko bigaragara ziganjemo zo muri FARDC zari zihererenga mu mujyi wa Goma nkuko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ingabo z'umuryango w'abibumbye ONU canke UN ziri mu butumwa buzwi nka MONUSCO ziramaze imyaka yarwa hafi muri za 30 muri Kongo nyene murasazo bwa Republika Demokarasi ya Kongo, zaratangaje ko zatanguye
yatanguye kohereza Kinshasa abasirikare amagana menshi ba leta bari barahungiye nyine mu bigo vyayo igoma mu nyuma y'iko rero uyu mujyi ufashwe n'umuhari wa M23 mu kwezi kwa mbere. MONUSCO kandi yaratangaje ko ibifashijwemo n'imodoka za Comité International de la Croix Rouge nyine abo basirikare n'abapolisi na bamwe mu bagize imiryango yabo boherezwa Kinshasa mu gikorwa rero kizofata iminsi myinshi. Yatangaje ko kandi yegerewe n'abarimo Minisiteri y'Ingabo ya Kongo, MONUSCO hamwe na AFC kugira ngo ifashe rero muri icyo gikorwa nyine nk'umuhuza utabogamye. Croix Rouge iravuga yuko abo bayisabye gufasha nyine biyemeje kwirengera umutekano w'abantu bo gutwara nyine, kandi ishimangira ko rero abantu bose bari gutwara bemeye nyine ubwabo ko rero babatwara nk'uko biboneka, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Mu itangazo igisirikare ca RDC nyine cyaratangaje ko cyishimiye ko rero izo ngabo, abapolisi ndetse na bamwe mu miryango yabo batanguye kuvanwa aho bari barindiwe na MONUSCO muri Goma mu ntara ya Kivu ya ruguru. Aba basirikare kandi barahungiye kuri MONUSCO mu nyuma yo gutsindwa mu ngwano n'umuhari M23 ubwo rero wafataga igisagara ca Goma mu mpera z'ukwezi kwa mbere 2025. Muri iyo ngwano kandi bamwe rero mu basirikare bakuru b'ingabo na polisi barahunze umujyi wa Goma n'amato baraca mu ciyaga ca Kivu barerekeza mu gisagara ca Bukavu. Aha naho rero abandi baraje kuhava berekeza mu gisagara ca Uvira ubwo M23 yafataga Bukavu mu ntara Kivu y'amajyepfo. Abandi basirikare n'abagwanyi nyine ba Wazalendo nyine babarirwa mu bihumbi barishikirije umuhari barishikanye ku muhari M23 nyine nyuma yo gutsindwa indwano barajya guhugurwa mbere yo kwinjizwa muri M23 nk'uko uyu muhari wakomezaga kugenda urabitangazwa. Umubare w'aba basirikare nyine ntiwigeze uratangazwa igitigiri cabo nk'uko biboneka, ariko benshi bagaragaza neza ko ari abantu bari mu bihumbi n'ibihumbi canke mu majana.